Pregunta asumar kiko ta bay pasa awo, pero kiko a pasa caba. Paso e introduccion cu bo a duna, en berdad siman pasa mi tabata haci e pregunta, un analisis historico di interes, y mi a haci e pregunta kiko ta bay pasa pa futuro, mirando cu Hulanda a pone nos tin un debe di cu nos tin cu paga na 6.9%. Wanneer bo ta bisa, esey automaticamente ta bira un benchmark paso un otro banco no ta bay cobra bo mas abao cu esey. Dus lo ta hopi difísil pa bo bai riba merkado finansiero i refinansiá e debe inanan di 6.9% pa un mas abou. Awor, entretantu, mi ta ta puntra mi mes bon ki lo pasa pa futuro. I ora mi a bin topa un publikashon, un landsbesluit, fechá 11 di òktober 2023, landsbesluit numero uno, Ta siman pasá, dos siman pasá. Ku a wòrdu a wòrdu publiká den Landscourant di 20 di òktober, dus resientemente, unda ku a bin pa di kambionan. Pa splika kada biaha ku tabatin e nesesidat finansiero, manera bo ta bisa, gobièrnu tabata saka sierto landsbesluitennan na aña 2013, 2014, 2015 i 2020 pa asin'ei suplementá pa bo a fia plaka adishonal pa por kubri e gastunan. E kuater leningennan ku ta menshoná den e landsbesluit akinan ta suma over di 550 mion dòler. Nos ta papiando di mas ku 950 mion florin. Awor den e landsbesluit akinan nan a bin ku sierto kambionan, anto pa e kada lening ku tin e ta bo ta mustra bo ta kiko e interes ta bai ta. Anto den esaki pa mi sorpresa poko poko desagradabel komo bo sa komo rubiano mi ta wak ku por ehèmpel na un lening ku wòrdu hasí nos ta bai paga un persentahe di no solamente 5.42% pero un margen ariba esei. Dus bo tin ku tel op 5%. Dus yori e riba e lening ei nos a paga di periodo di mart 2023 pa sèptèmber 23 10.4%. Anto einan bo tin kuater lening, esei ta un di nan. Tin un otro di nan unda ku e ta suma 10.05% i tin otro ku tin 10.15%. Tin un di nan, segun mi tin un fout den e landsbesluit pasobra e e margin no a wòrdu a wòrdu skibí pero e number no a wòrdu no a wòrdu poní. Dus e ora e kontesta riba mi pregunta tabata mi a haña. Dus ya kaba tabata konosí pasobra pa un landsbesluit wòrdu fechá 11 di òktober i wòrdu publiká dia 20 di òktober e no kai fishero. Dus e koki tabata den pipeline kaba. Dus awor keda nos ta haña i dor ku esei ta bira e benchmark nobo. Dus dor ku bo tin un margen di 5% ku a wòrdu palabrá ku institutonan finansiero na Merka kaba, ki bo ta kere un otro instituto finansiero merikano ta bai hasi? Bisa bo no, I like you, mi ta bai na bo dos? That's not, asina e no ta traha. Dus, lamentablemente nos ta den un situashon, e kontesta di mi pregunta ta poko amargo, pero unda nos ta papiando awor aki na na ingles nan ta bisa double digit interest rates ariba e lening ku nos ta nos tin nan. Si nos suma e 950 mion di e kuater leningan aki, mas e 916 mion di Hulanda, nos ta yegando kasi un biyon di dòler na debe, kual ta signifiká solamente ménos ku 20% di nos debe total. Dus, e parti ki so kaba ta subjected na na interesnan, interesnan hopi haltu, interesnan ku nos tin ku bai biba kuné, interesnan ku ku manera mi a skibi, ami, abo, nos yunan i nan yunan lo mester bai lo mester bai lo mester bai paga. I ya, mi ta spera ku gobièrnu di un forma òf otro lo por bin ku un un manera pa por manehá e situashon akinan di un forma di un forma sostenibel. Manera mi a splika tambe den e kolumna, pero mi ta kere ku esei ta posibel solamente si bo tin e parti di governance, bo tin e compliance i bo kumpli ku akuerdonan ku segun bo a komprendí a wòrdu hasi a wòrdu hasi ku Hulanda.